haino hai lam sok firo norok jotono no khaklayo norok jotono kaham kurung no tongbaina hanai tinini kothoma hanke norok prai borok no khnajak ngai man khana haipano kothoma khana tok eba kaham kothoma rok jeng bar bar khana pano jeng abono khana namang mujung tongfiro haida abono norokni khnajak kothoma no ang tini ani mote khlaiye sana thangi tongo apun bagui puilao no jo tono no koyo norok tumung no channel o tini no puila phai tongke o channel no subscribe khayawi ta thangsa baidi tai o video pai thak jora naimania gulo norok jajaki tongkhangke like tai comment khainani ta pokbai jadi norok ni thani koimung norok ni like bai chini bukha thangsao tai norok ni comment bo chung nayo norok jajak mani jajagya bebak no sahona bagi nong no koi horo phaidike chenglai ma bukhak thanglai na khoroksa chalatong mani churai 10 bosorni bumungkhai sujoy bini nok khai lama kinaro haino bera kichik michik nok hamia tai aboni thik opposite no lamani ayang naro tongo kaisa building kotor ma rasbari hainok a jaga bo a sujoy ni boyos 10 bosorni no cherai tongo a jaga o a cherai ni bumungke roktim ke daily no school o thango kotor dami gari bai tai a sujoy hinke bo himai thango hinke a roktim ke waisapano thungna rok mano khoya bo bini nok building 3 tala sakao buchawi naharei haino naiklai simi matong kintu a sujoy nok kichik michigo tongphano bo salbrum brum no sarik digi ba bini dol cherai baksa rok bai kubangma thungmung gula rok kabadi rok mamui song rok refrik jangnai khachik jangnai mokol mukumui refrik lai jangnai rok thunglayo kintu a rok timke bo thungna musungjago haipano bo nokhor maya nokhor jagya kubangma karono tei bongni borok to gana borok high level ni ke borok le low level ni se ata sujoy songke abagai nok ni borok bai bini buma bufa song bai borok ni status rok maintain khaina bagai thangla jagya ke buma bufa song borok timno time rei maya bufa bo kamo busy samungo genang rong ni ba samung paiflaya tei buma bo haino kubangma club society shopping abo haino paile yang tong tobo ঠিক no rangcha khai nogo geje nangmani manai khenai dami putla tongo thungjangnai tongo haipano binthaniwo a tongthokmani gurei kintu sujoy ni thanike mungsa gurei thungjangnai chikon mikon kisa misa tongo haipano bo tongthogei bokhai sob somoi no dol rok bai hasi khushi tongthogei je bini je tongmani bini aro je tongmani amona no bo khushi khai tong tai bo nature bai prakritik manai rok bai no bo kubulei tongthogei tong ge salsa ke sujoy thangmang no washu nahar nayo bo a building bukhago naharei bo roktim no naharei wan sugo bole belai no kapal kaham binthani jotono tongbayo bo busuk aramung na ang ani thani pano aborok tongkhangke chasukamo hi bayarok abuno tini o chikon sa kothomani bisingtei jengta musrengei manmale jeng mansugo je buini thani ke jeng buini thani kubangma tongo buini kapal kaham chini selai tamnin ke jeng compare khainayo jeng bui bai compare khayo sakno abo haingke tamungnai jeng dukhi ngai sob সময় no খুশি মানগ্লাক বখা হামিয়া mang tongnai tamnin ke jeng jefru bui bai compare khayo
जों sakno chugia mangno nuknai sakno chaya bigra apti mangno nuknai to kaisa kok nangmani soi hingke जों जे borokno chini sai kaham eba kepal kaham naithotok khani jongo কিন্তু a borok bo no bini sai kaham kuk hani jongo abono sakno buini sai chikon eba gurui kepal hamia hani जों chong yawi chini je tongmani abono no जों kaham khaitei tongthok manani অবশ্য নরক যতন সানা নায়ো তাই আবসিমিয়া সৈকক গাঙ্কে जों চিনি মকল তৈ নাসিয়া কারে বুইনি নজর বাই जों সাকনো নাইখাং গেছে जों কাহাম খেনুক নাই আবনো যেসে जों বুই বাই সুবুই এবা কম্পেয়ার খাইনায়াওই সাগজে তংমানি বাইন কাহাম খ্লাই তংথগৈ जों বসকাঙ্গ হিমি থাংলায়ানো খাখলায়ো নরক যতন আনিকগ্ন বুঝি মানবাই খানা হানে যতন ন পাইথাগো হাইনো হাই সানামো চংফিরো নরক লাইক তাই কমেন্ট খাইনানি তাপক বাইজাদি তো হামবাই নরক বাই হাইনো হাই নেক্সট ভিডিও মালাই ফিনাই যতন কাহাম তংদি মনেই তংদি